Өргүөт орто оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ Ноговицын Леня диэммин Степан Иванович Тимофеев хоһоонугар «Ийэҕин харыстаа, атаахтатар, үөрэтэр, амарах сүрэхтээх ийэккэм, аан дойдуну ититэр армай күҥҥэ эрэнэр, үчүгэй киһи буоларгар өрүү кини кыһанар, Арыт-арыт мөхтөр да, атаас иһигэр аһынар, аччыктыаҕа оҕом диэн араас аһынан аһатар, сыллаан ууран киэһэтин сылаас ороҥҥо утутар, тахсан буорга киттиппит таҥаскын өрүү сууйар, сытыаҕын да баҕардар сылайан хойут утуйар. Ыарыйдаххына кини эрэ ыксыа, ытыа, айманыа, түүнү быһаарахпакка таскар олорон ыарыылыа. Мэниккин уоннааны киттийбит тэлээҕин, таһыйдаҕына даҕаны таптыыр эбээт эйигин.